Iinkokheli zomthonyama ziyaqhubeka nomsebenzi wawo wokukhokela uluntu nakwelixesha linzima lentsholongwane yeCorona egqugqisayo. Iinkokheli zomthonyama eMpumalanga zingenelele nazo kwiphulo lokulwa nalentsholongwane. Ezinkokheli zingene zacoca iikliniki zasekuhlaleni kwilinge lokulwa nentsholongwane yeCorona. Iinkokheli zasekuhlaleni kwingingqi yaseMalahleni kwiphondo laseMpumalanga ziphume iphulo zicoca ikliniki kwilinge lokunqanda ukunwenwa kobhubhane wentsholongwane yeCorona. Izigulana nazo zikuthakazelele oku. They must make sure that this clinic is clean and people when they come here feel safe, and on top of it the fumigation is good for our health and our community that comes here every day. Ba-check ukuthi bona ba-safe kangakanani, thina sichamuka ngaphandle si-safe kangakanani yabo, and then singakhoni ukuthi masithatha noma something la kuthola kuphila bese sesisuka nalokunye la sesiyophinda sokufaka etindlini lesibashiye banganako yabo. Le dolophu nezityanda ngemigodi yamalahle nabantu abaninzi susela oko kuqhambuke intsholongwane yeCorona akhange zicoce ikliniki nezibhedlele. Njengobukhosi bala Witbank eMalahleni sibona ukuthi kubalekile ukuthi sihlelebhe nathi ukuthi sehlise izinga lokuthi abantu bangabanjwa ubulwele lobu be-COVID-19. So sibonile ukuthi kuchilo masipala ukuthi akanama resources, akanamali ku budget ukuthi angakwazi ukuthi ahlelebhe. Iphondo laseMpumalanga linabantu abayi-26 abafunyanwe benalentsholongwane. Unkosi Mahlangu ubongoze usomashishini ekubeni bazibandakanye nabo kumaphulo kulwa nalobhubhane.